Kampuang ko, ko ah. Tak ado urang talok maapo-apo awak siko ko, awak bilang bagak siko kampuang ko, ah. Dah pasti ko mak lah. Ado caliak samo dicaliak se lah. Dah sampai den di Sirukam ah. Dek lo paling bagak ah. Ani Sirukam, ko Tebat ko ah. Di Tebat ko, ko punyo ko. Tak ado urang dah jelas samo mak ah. Aman daerah tu leh. Aman. Betul-betul. Ado ko ado tampek wisata, ado villa, apo dia, villa. Villa, ado namo tu ah, Villa Kayu Indah. Mantap, nah. Mantap untuk foto-foto urang-urang pre-wedding tu banyak sinan, nah. Lah, lah, ah, deh lah. Nga lah paja, jak tadi puta-puta leh. Apo dah? Oh, mukasuik ang jak tadi ang puta baliak ka ateh, puta baliak ka bawah, tasintak dah lalok dah. Ka ateh ang tu ka baruih ang, tu ka baruih liak, tu ka ateh lo liak, tu ka ateh ka baruih lo liak. Ko mukasuik ang duo ko. Ko ari paneh doh. Paneh ari tu ang saok lah, saok lah. Den kubak kulik ang tu. Ndeh doh. Hei. Ari dah. Jamua ari kecek ang. Urang lalok nyak tajago dek ang tu ah. Bot, tapi mak lai bagak cek mak siko. Den kok diko takuik den. Takuik mak iko. Kini anjir ente 50 lah. 50 dah. Iyo, 50. Indak ado awak pitih 50 tu dah. Tu barang ado pitih, barang ado salah, barang ado salah. Indak ado pitih dah. Pitih a nan dah mintak dah. Pitih takajuik pi den, takajuik den lalok deh. Tambakon dang suku lah. Indak ado awak pitih tu dah. Barado se, barado se lah. Barado se. Lah ado pitih 2000. 2000 lai. Ginyo 2000. 2000 awak adonyo dah. Tu lah tes pulih ngah. Iko untuak bali minyak ngah dah. Bali minyak dah, Dan, Dan. Itu dah jalan ondak lah tu dah. Tu awak jo apo pulang dah. Lah, pelah, pelah, teh lah. Lah dah. Jangan katu-katu yang buat nda dah. Buat nda dah. Bahaya lai pi pareman sorang-sorang. Siru lu ah. Tagak sudah siku, takuik tu urang danga. Malak den siku muih lai ko. Yalah. Di ku ise dulu. Urang dak ado nan lalu. Lalu urang den palak siko sado. Aku ado urang ciek ah. Mana? Tian dang. Ado mana? Tian dang. Lah, lah. Ate. Lah. Kunci awak, Rey. Waduh. Kunci awak mari. Nya sudah. Lai tahu ang sia den dak? Sia dah? Sia udah? Den Iden, lai, lai dang Iden. Pareman nan nyo takuik di kampuang ku siko sado ah. Aku nan Iden ku ah. Tadi nak dah saudara nan pacah lo kapalo di jo paku nah. Dah tu manga udah nyo dak baranti siko manga. Angkir mati dah. Caliak-caliak ang kalakang dah lapak muncuang. Kagih pitih dak? Dak ado pitih doh dah. Dak ando ko ando rumah lah. Ando aku lah lansai kredit lah dah. Pado ang lah lansai dah namuah siko. Nah itu dah, rancak udah badiasa, pailah. Padiam pai dak, ang maderang kareh bana lah, ndak main nak ciek-ciek lah. Ma nak siko batinju awak. Dia nak cakak-cakak awak dah. Ang tahu bi den dak? Tahu bi dah. Dah bi den duo nyo. Manyasah ciek, manyabun ciek. Manyabun? Manyabun? Manyabun ah? Bun minggu. Oh. Dia manggaretak lah dak? Ma nak siko ciek-ciek dak kadu dah manggaduah ang tu. Main nak lah, main nak lah. Dak, dia dak. Awak samo-samo urang nyo. Mati urang kareh bana, badan no gadang den tampa kapalo ang tu ko. Sini ya, ada dulu cakak-cakak lah. Agiah den pitih, agiah den pitih den, daun cendang. Pado den bakang, agiah lah pitih lah, pado den bakang. Ndak ado pitih doh, cik, eh. Ang ngarati je den ndak? Pado jan den aja sok bukak-bukak kacamato urang leh. Den pacah banak kapalo ang dari pek jalan tu ah. Amang ngaretak lang leh. Sia namo ang tadi? Den Iden dah, den Iden. Iden namo ang? Iden. Datang sia dah. Ang sia kah? Ku nan Izet. Dah, dah. Padang tu ah, supir-supir tukang simen tu ah. Tahu dah sado je lah dah. Dah Izet yo, Bang? Iyo. Izet, ngaku nak Izet. Nang karen-karen. Oh, takuik den ditato ang. Ya. Kunci Honda tadi yo. Tabaok dah. Jaleh dah. Ai dah. Bialah. Bialah awak magiah. Dah lah jadi ciek-ciek, Wak. Lah jadi wak ciek-ciek. Wak ka dapua, awak manyasah ni sudah jamak tu dah. Den tapuak kapalo ang lah kana. Baso buang siap den dabiang. Datang sia Izet. Ah, kok. Tuan. Siro lah kena Izet ah. Iyo lah. Padahal Izul kan. Ku Izul, ku Izal kan. Iyo. Wah, tu lagi ya, Pak. Ah, alih-alih dulu lah. Eh, wak lagi tiba-tiba dah kalah ya. Dah update, dah ado pi kah? Kateh ang tadi, kamari ang tadi. Lo Honda kateh, Honda kamari, Honda kateh. Wah, makasih apa? Wah, makasih apa? Ayo, apa dah? Lah lamo dak syuting lah. Cut. Action. Jak tadi ang perhatian baduo lele dah. Lah kateh ang tadi ka bawah ang tadi ke. Kateh lah liak ka bawah lah liak. Kini kateh lah liak. Kuah kuah mah kasuang duo ah. Makan iang. Boh. Diam tu. Eh, jangan. Action. Jak tadi ang baduo dah berhenti lele dah. Kateh ang tadi, ka bawah ang tadi. Kateh lah liak, ka bawah lah liak. Kini kateh ang liak. Kuah kuah mah kasuang duo ah. Mak takajut mah model Om lah. Jangan suara langsung. Aman kah kerja tu? Mau beli lah. Oh, boleh. Yang dia mau beli lah. Pitih apo dah? Siapa? Siapa dah? Pitih apo dah? Siap. Ini agiah nanti mau beli lah. Dak ado awak pitih dah. Habis mana pitih dah? Dah. Ang tahu bidan dak? Dah bidan duonyo. Manyasah ciek, manyabun ciek. Astaga. Cut, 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 cut. Kamera roll and action. Ang tahu bidan dak? Ah, bidan. Dah bidan duo. Aduh. Manyasah ciek, manyabun ciek. Ni apo nah? Bumungku. Bumungku. Tu kau minta teh, Kang. Cut, cut. And jelek dah. Ai dah. Yalah. Yalah, awak magiah. Dah lah jadi ciek-ciek, Wak. Lah jadi wak ciek-ciek. Wak ka dapua, awak manyasah nyo suruah jamak deh dah. Asli, bangkit, bangkit, bangkit. Den tapuak kapalo ang lai kana. Nah, tu je dah. Action. Baso buang sudah den dabiang.